Ауаажәларратә еиҿкаара аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалиааз еиҿкаароуп. Ииашаҵәҟьаны иҳаҩсыз аибашьраҿы анацәа рыҷкәынцәа ргәы дырӷәӷәон, ирывагылан. Ҳажәлар иргаз аиааираҟны анацәа рлагала маҷым. Зыҷкәынцәа зыцәҭахаз Аԥсны анацәа аибашьра ашьҭахьгьы рхьаақәа ҵәахны, ажәлари аҳәынҭқарреи рзы акрызҵазкуа аусура мҩаԥыргоит. Урҭ рыҽрыладырхәуеит Аԥсны аполитикатәи, акультуратәи, асоциалтәи зҵаарақәа. Аԥсны анацәа реидгыла егьырҭ ахеидкылақәеи апартиақәеи реимакқәа рҭышәынтәаларазы иҟарҵо маҷым, урҭ есқьынагьы аҭынчреи аилибакаареи ҟаларц иашьҭоуп. Аиԥылараҿы анацәа рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Имҩаԥырго аусуразы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит атәыла анапхгара гәҭакыс ишрымоу ан илызку аорден аԥҵара иааиуа ашықәс азы. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз аамҭазы, шәара ргәы шьҭышәхуан ҳаибашьцәа, имҩаԥыжәгон ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҿагылара иазкыз акциақәа. Шәара шәыхәҭа ӷәӷәа алажәгалеит 1993 ашықәсазын иалыршаз аиааира. Зыҷкәынцәа ҭахаз, агәырҩа бааԥс зхызгаз ҳанацәа рхьаа хызшуа акызаҵәык ауп. Аԥсны иаиуит ахақәиҭра. Иахьа макьана Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиарамҩа иануп, ашьақәгылара иаҿуп. Ари аус аҿы шәара шәыцхыраара, шәажәа ҵак ду аманы иҳаԥхьаӡоит. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аманшәалара, ԥхьаҟатәи ақәҿиара дуқәа. Аиԥылара иалахәыз рзы ашәақәа нарыгӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистцәа, игон аибашьраан иҭахаз арбарцәа ирызкыз аԥсуа шәақәа. Аизараҿы дықәгылеит аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычба. Лара Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иалҳәеит ан илызку аорден аԥҵара ахьаԥшьыргаз. Иҭабуп идуӡӡаны, Рауль Џьумка-иԥа, иҭабуп идуӡӡаны Аԥсны аиҳабыра иахьа иҳалашәҳәаз абри Аԥсны ан ҳәа аорден ахьаԥҵахо. Ари ҳара даара ҳамҭа дууп, ииашаҵәҟьаны. Ари Владислав Бигозба анкьа зынгьы иҳәахьан, шәара убри шәаԥсоуп, иҳәеит. Убри мышкызны, убранӡа иҟалоит, иҳәеит, шәҳәынҭқарра ианыӷәӷәахо, шәаргьы шәаҳаҭыр иаҳагьы иҳаракны ахәаԥшуеит. Ари абыржәы ишәысҳәаргьы, сгәы-сжьы еилагеит. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылон зыхшара ҭахаз анацәа. 23 шықәса шыҵхьоугьы урҭ рхьаақәа хымыршҭӡац. Урҭ еснагь ирҳәоит рыҷкәынцәа зызҭахаз, иззықәԥоз Аԥсны ахьыԥшымра шаиуз. Даара ицәгьоуп аҳәара. Ишьақәгылаз аиааира нахысгьы хәыҷык агәнамӡрақәахьеит. Уи зынӡа угәы ааунархьыртә еиԥш абасоуп ишыҟоу. Ҳаҽеиҩнашаны ҳахьыҟоу. Даара сгәы снархьуеит, сара сеиԥш згәы зырхьуа рацәаҩызар акәхап. Абри аҩыза ҟамларц азыҳәан иаҳхамышҭыроуп иахьатәи аҩыза амшқәа. Убысҟан аӡәы иҟны ҳшыҟаз еиԥш иахьагьы ҳҟалар иҳахьуеи? Акагьы. Амала, хәыҷык ҳагәы ҳаԥсахроуп. Аҭынчреи асоциалтә иашеи рзы Аԥсны анацәа реидгыла 23 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалеит аибашьра аветеранцәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа, аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа. Наала Қаҩԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.